Мінула ўжо 4 месяцы пасля першых дэбатаў на нашым канале паміж Юрасём Дзяньковічам і Юрыем Церахам, якія выклікалі шмат супярэчлівых эмоцый. Эфір прайшоў, але рэфлексія засталася. Мы запыталіся ў абодвух бакоў наўпрост, ці варта было гэта рабіць і ці няма шкадавання пасля таго, як эмоцыі суцішыліся. Давайце паслухаем іх адказы. Не, я абсолютно не шкадую, што пагадзіўся паўдзельнічаць. Я лічу, што размаўляць трэба з усімі, у тым ліку з адыёзнымі персанажамі, у тым ліку з прадстаўнікамі рэжыму, таму што размова – гэта спроба знайсці нейкія агульныя пункты, на чым мы згодныя. А пасварыцца мы заўсёды можам паспець, і пасварыцца гэта нашмат легчэй, чым размаўляць і спрабаваць зразумець свайго апанента. Конечно, не жалею. Во-первых, раскатал я там просто в сухую. Я, в принципе, не совсем понимаю, да, что можно противопоставить национальному законодательству, действующему на территории суверенного государства. Вот нравится оно кому-то или нет. Да и шел я, в конце концов, в первую очередь для того, чтобы донести до запертых вот в этом миграционном пузыре, что Родина готова простить раскаявшихся. И что если за вами нет прямо вот совсем какой-то серьезной жести, то давно уже можно ехать домой через комиссию. Тут главное осознать, что вы были обмануты и что вами воспользовались против собственной страны. Ну, а если кто-то еще до сих пор считает, что у вас там 97%, а не 0,003%, как показали выборы в КС, то, конечно, вам будет лучше в эміграцыі, несмотря на то, што дома жыллё і пенсіі. Але галоўнае пытанне любога медыэксперыменту – гэта яго глядач. Наколькі нашыя людзі пасля гадоў інфармацыйнага расколу здольныя чуць апанента? Мы запыталіся ў нашых удзельнікаў наўпрост, ці гатова, на іх думку, беларускае грамадства для прыняцця і разумення такога фармату. Вось як яны бачаць гатоўнасць аўдыторыі. Судзячы па рэакцыі, якую я бачыў, беларускае грамадства, асабліва, тая, скажем так, апазіцыйная частка, в асноўным за мяжой, пакуль не гатовая. Яны лічаць, што любая размова з прадстаўнікамі афіцыйнага Менску – гэта весь не здрада ідэалам дэмакратыі. І мне здаецца, што чым больш будзе такіх перадачаў, чым больш будзе жадаючых з абодвух бакоў размаўляць, тым хутчэй мы прыйдзем да таго, што людзі будуць спрымаць гэта як нешта абсалютна нармальнае і натуральнае. Обществу давно уже наплевать. Про 20-й год помнят только маньяки вроде меня и Озаренка и те, кому положено по должности. Но вот лично я настолько по этому задорному мордобою скучаю, да, что даже игру делаю про 20-й год. Тизеры уже даже вот выходить начали. Кому интересно, можете посмотреть на «Людожорах» или у меня в Тредсе. А люди уже давно перевернули страницу. Правда, они живут, растят детей, все у них хорошо, и все уже обо всем забыли. Я, конечно, понимаю, что картинку на Западе показывают совсем другую. Я понимаю, что вам в вашем социальном пузыре тоже знакомые рассказывают другое. И не буду даже пытаться переубеждать. Кто осознал, сам все посмотрит, поверит и увидит. И да, как я и сказал уже чуть раньше, обществу в целом это все абсолютно безразлично вот совсем. Калі мінулыя публічныя дыскусіі паміж прадстаўнікамі розных лагераў прыносілі канкрэтныя гуманітарныя вынікі, то сёння мы назіраем відавочны адкат назад. Мы запыталіся ў Юрыя Цераха наўпрост, чаму за апошнія месяцы прастора для дыялогу так рэзка звузілася і камунікацыя практычна знікла. Вось ягоны погляд на гэтую праблему. Ну, смотрите, во-первых, Сидоренко, насколько я помню, публично взял на себя обещание сделать некоторые вещи. А когда вопрос решился, у него сразу нарисовались какие-то коричневые линии, и свои обязательства он в полной мере не исполнил. Так что конкретно с ним больше никто разговаривать не будет, потому что он просто, в плохом смысле слова, а не в плане ориентации. Если ты уже берешь на себя какие-то обязательства, да, их надо выполнять. С другой стороны, если всех преступников выпустят, то у вольносознанных правозащитников просто работы не останется, и как следствие средств к существованию. Так что в целом мотивацию подобного саботажа я даже понимаю. Вот как бы... Что тут можно сказать? Тем более, что вопрос уже перешел на гораздо более высокий уровень. Меня, конечно, изрядно подбешивает, что к голове страны приставили санкционный пистолет и вынуждают нас отпускать преступников, возможно, еще не осознавших, там, не исправившихся.
Ну, за нами же стоят врачи, учителя, пенсионеры, и мы обязаны как-то им достойную жизнь обеспечивать. Так что, да, ради блага экономики и национальных интересов можно и потерпеть. Ну, в конце концов, благо белорусов гораздо важнее сидящих преступников. Так что могу предположить, что вот как раз эта тенденция будет развиваться в том же ключе и дальше. Напрыканцы мы задалі Юрыю Цераху галоўнае пытанне: дык калі ж грамадства будзе гатова да такога дыялогу? Паслухаем, пры якіх умовах, на яго думку, гэта стане магчымым. А диалога вот с кем? Ну, поймите, в Беларуси никто не воспринимает иностранную диаспору как какую-то отдельную часть. Это просто белорусы, которые в свое время поверили в ложные посулы, и не более. Ну, то есть некой отдельной силой они не являются. То, что в ЕС там показательно кого-то признают, даже куда-то приглашают, ну, так они с тем же успехом могут позвать обезьянку из цирка. Вот, и это вообще ничего не поменяет. Просто для диалога нужно две стороны. Короче, вот, просто возвращайтесь домой и живите нормальной жизнью. Рэфлексія над мінулымі дэбатамі паказвае, што запыт на такую размову ёсць, і ўжо зусім хутка мы абмяркуем гэтую праблему з новым цікавым экспертам. Сачыце за нашымі абнаўленнямі і падпісывайцеся на канал. Таксама запрашаем вас завітаць ва ўкладку «Запісы» і пакінуць сваё меркаванне ў нашым апытанні. Заставайцеся з намі.